أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ce soir, inshallah, nou size li Allah Ta'ala mansionn nou. E li mansionn nou avek bann anz ki kot li. Nou pou get sa dan enn hadith Muslim, so referans 2699. Sa anrezistreman pe fer dan Masjid Ibrahim Al-Khalil, Pailles, Maurice. Li egalman pou Masjid Al-Hidayah, Plaisance, Mahé, Seychelles. Hadith. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "ما اجتمع قوم", pena okenn group dimoun ki ena iman, ki ena lafwa, ki'nn rasanble, "في بيت من بيوت الله", dan enn parmi bann lakaz Allah, savedir dan enn masjid. "يتلون كتاب الله", zot pe lir, zot pe resit liv Allah, Al-Quran. "ويتدارسونه بينهم", e zot etidie li antre zot. "إلا", exsepte, kan zot fer sa, "نزلت عليهم السكينة", ki trankilite desann lor zot. "وغشيتهم الرحمة", mizerikord Allah Ta'ala anvlop zot. "وحفتهم الملائكة", bann anz antour zot, kouver zot. "وذكرهم الله فيمن عنده". E Allah Ta'ala mansionn sa bann ki finn reyni dan enn bann masjid pou etidie Koran antre zot, et cetera. Allah Ta'ala mansionn zot avek bann ki kot li, savedir bann anz. Donk, pena enn group ki reyni dan enn parmi bann lakaz Allah Ta'ala, lor later Allah Ta'ala, pou resit Koran, pou etidie li antre zot, exsepte ki trankilite desann lor zot, mizerikord anvlop zot, bann anz Allah Ta'ala antour zot e kouver zot, e Allah Ta'ala mansionn zot avek bann ki kot li. Referans Muslim. Sa signifikasion zeneral sa hadith la. Mintnan, letid. O koumansman, nou trouve ki ena enn asanble, ena enn group dimoun, bann dimoun ki ena iman, ki ena lafwa. Zot inn rasanble dan enn parmi bann lakaz Allah Ta'ala, dan enn masjid. Bann masjid, se bann lakaz Allah Ta'ala, lor later Allah Ta'ala. E apartir de la, nou trouv li initil ki enn dimoun, enn group dimoun, ki'nn ede dan konstriksion enn masjid oubien plizier masjid, pi pou par inbesilite, li krwar masjid la so propriete prive, oubien li konport li, on dirait li proprieter masjid. Inpe partou nou trouv sa, me li bet e li initil. Pou enn, kan ou'nn done, savedir li'nn sorti ar ou, li'nn al ar enn lot. Amwins ki ou donn oumem. Li pran 10 roupi dan so pos drwat, li met li dan so pos lao. La ou'nn donn oumem. Me kan ou'nn fer enn kiksoz pou Allah Ta'ala, li'nn vinn pou Allah Ta'ala. Wi, ou ena le devwar vey labonn administrasion. Me pou mo konport mwa, on dirait masjid pou mwa, on dirait mwa ki propriyeter masjid, sannla li lwin laverite. Dan enn hadis Qudsi, hadis Qudsi, savedir lide depi Allah Ta'ala, bann mo depi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dan enn hadis Qudsi, Allah Ta'ala dir enn parti, li dir, "إن بيوتي في أرضي لمساجدي." An verite, mo bann lakaz lor mo later, se mo bann masjid. E apre sa, Allah Taala dir, e mo met enn responsabilite lor mwa, limem li tom lor limem, parski personn pa kapav met sa lor li, ki mo zenere anver selwi, anver bann ki frekant mo lakaz. Donk, ninport kisannla, singilie oubien pliriel, maskilin oubien feminin, dan ninport ki pei, ninport ki ler, ki'nn konstrir enn masjid, masjid la li pou Allah. Nou vinn lor lemo bannla vinn dan masjid pou lir, pou resit Koran. Iqra, se premie mo ki Allah Taala inn anvoye dan Koran. Nou bizin dir toutswit ki Allah Taala, li konn parfetman ki so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam napa lir. E si ti lir, ekrir, bann lennmi Islam ti pou dir, be li inn ekrir Koran. Li ummi, li pa ekrir, li pa lir, me pourtan Allah Taala anvoy sa enn premie let. Allah Taala pa zalim li, pou donn lord lir a enn dimoun ki pa lir. Me Allah Taala montre nou linportans. E kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn ekout Jibril alayhi salam, li'nn lir, li'nn resite, li'nn propaze. Li'nn propaz le liv d'Allah. Koran, li pa'nn soufer falsifikasion, li pa pe soufer falsifikasion, e li pa pou soufer zame falsifikasion, inshallah. Parski Allah Taala inn fer kone ki li, Allah Taala, li fer Koran desann, e li, li pran responsabilite pou prezerv li. Apre sa, nou trouv ki zot etidie Koran ant zot mem. Ena signifikasion, ena interpretasion, e interpretasion li lor bann mufassiroun, bann ki explik Koran, bann oulama, nou, nou la pou lir sa, pou gete, pou etidie. Ena bann lalwa, kot enn dimoun trouv limem gide, dikte par sa bann lalwa la pou limem. Ena disiplinn, ena bann lalwa sosial, ena, nou azout bann lalwa de fami, ena, entre autres, leritaz, maryaz, divors, zanfan, orfelin, manier, e ena dan le grann lign ankor nouvel du dernier jour, Kiyamat, ena nouvel zour du zizman dernie, ena rekonpans paradi oubien pinision lanfer. Apre sa, nou trouve ki trankilite desann lor sa bann dimoun la. Trankilite ki nou tou bizin, ki dan kote fizik, ki dan kote moral, e sirtou trankilite spiritiel. Mizerikord depi Allah Taala anvlop zot de tou kote. E bann anz ki la, ki vinn asiste, rapel Allah Taala, antour sa bann la. E Allah Taala ena bann anz spesial ki rode partou kot ena plas ki pe mazinn li, Allah Taala, pou zot reste, zot temwagne. E kan zot trouv enn plas kot pe mazinn Allah Taala, zot apel bann lezot anz, zot dir, "Vini, ala isi, pe mazinn Allah Taala." Donk Allah Taala, li mansionn sa bann dimoun la, ar bann ki pre ar li, savedir bann anz ki pre ar li. Sa kantite anz ki Allah Taala ena, pena enn anz ki vers enn gout larm, exsepte ki sa gout larm la tom lor enn lot anz. Set lesiel e li plin koumsa. Me ena bann anz al-mukarraboun, bann ki pre avek Allah Taala. Ar sa bann la, Allah Taala mansionn sa bann dimoun la. E sa bann dimoun la, toulezour, nou kapav form parti ladan. Nou dimann Allah Taala dwa ki li gid nou ver sime drwat, ki li fer nou mor avek kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki li protez nou kont pinision dan kabar, kont dife lanfer, e akord nou Jannat al-Firdaus, e akord nou Rasul sallallahu alayhi wa sallam al-wasila. اللهم آمين. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد. من أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وفاطمة والحسن والحسين وحمزة والعباس وابنه رضوان الله عليهم أجمعين. وأمهات المؤمنين رضوان الله عليهن أجمعين. والمهاجرين والأنصار من الرجال والنساء والأولاد والبنات رضوان الله عليهم أجمعين. والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله عليهم أجمعين. كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.